Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanut Kisiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussitittarpunga. Iluaqaaq. Aamma Kunipotaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap, hotelitut ikiussaavakkit. Pisariinnaruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja. Tassa massakkut uani Qaqortoq arsaatarfianut isiginnaartugut TV-kkut sinerissamiit tikilluaqqoqqipparput, tassa uani ullumikkut unammineq kingulleq. Immikkoortoq aappaa aallartippoq, tassani unammisuupput G-44 Qeqertarsuaq aamma Eqaluk 54 Tasiusaminngaanniit. Taakkua immikkoortoq siullermik tassa G-44 arfinileraarluni siuaqqavoq, Eqaluk suli isertitsinngitsoq. Aana isaatitsisua siullermik Niels Erik Eriksen periarfissarsiisingajavippoq ilami minut qeqqanoorilluni. Iluatsinngilaaraat Eqalummiit tassa massakkut tigoriarlugu siumut. Bernhard Simonsen ilami minut qeqqanut kingumukanneq. Erik nummer 12-uvoq. Tassa kinguarsuasuni qeqqaniittoq kingulleq. Tassa G-44 arsartuminik paarlaasimarpasippoq. Uani Nukannguaq Lukassen 17 isersimavoq aammalu 44 Norsaq Olrik aamma isersimarpasippoq. Eqaluk saassussigaluarpoq kisianni iluatsinnagu arsarlu suli maannakkut tigummivaat ungasianinngaanniit isertitseriaagunaraluartoq. G-44-miut ilaata asserpaa. Aqqalu Inge. Massakkut Aqqalu Inge arsamik ingerlatsivoq, sanimut Inoaq Svendsen, naami 14-i. Utoqqatsisarpunga Eliasiannguaq Martensen, tassa taanna aamma isersimarpasippoq uani. Nutaajuvoq. Nutaajuvoq anden halvlegimi. G-44 arpitassiivoq takanna. Kisianni nummer 6 Christian Fleischer Frederiksenip arsaq attoramiuk anisillugu hjørnertussanngorpoq G-44. Taakani timersortarfiup tungaaninngaanniit. Immaqa indkast. Nummer 19, Nuka Per Broberg. Indkastivoq, suu. Indkasteriarlutik siumut. Frisparkitut imaluunniit indkastertussanngortippaat aamma. Ja, ja. G-44 suli Nuka Pia Broberg kingumukanneq. Aqqa Lynge. Taakku 14-i. Ilasiannguaq Martensen. Kingumut Mikkel Kvist Willemsenimut. Målmanditumut Kelvin Jessen. Avataatungaanut Kunuta Isaksenimut. Nå. Nå. Paarlaasimapput, aap, utoqqatserpugut tassa. Målmanditui aamma paarlaasimapput, ilisimatinneqannginnatta uani. Nå, okay. Tassa normui takusinnaannginnatsigit ajuusaarutigaarput kukkussutigilaarsimagatsigit taanna. Uani krydseqqagami Kelvin Jessen. Målmandituusorivikkaluaratsigit kisianni tassa 23 Peter Berthelsen målmandituuvoq. Kunuta Isaksenip avatangiinnianiit iserteriaraluarpaa G-44-mi kinguarsimasuusup. Arsarlu animmat. Una paatsooqatigiinnarsimannguatsiarparput. Holdkortit tigummiarput ippassarnisaagami. Ila. Ja, tassa taamaappoq. Ullumikkut tigusaqannginnatta ippassarnisaq kisianni aallaavigaarput. Ja. Eqaluk. Ai, periarfissarsingajavikkaluarpoq. Isertitseriaraluarpoq aamma kisianni målmandituat tasserlualaavippaa. Ala, ala. Peter Berthelsenip. Pissangatitsilaavissarput. Uani kigaallatsinnerani iluamik takussavarput. Ala, Eqalummi målingajaavipput. Asserlualaavippaa målmandiata. Aajuna Niels Erik Eriksenip siumut arpatassiissutaa Eqalummi siulliuffigalugu avammut. Christian Frederiksenip. Taanna nummer 7 aamma anguteq Tuattunnguaq. Rafael Simpson. Rafael Simpson tassa aamma uani arsarnermi qeqqani akuusuarpoq. Ulapittut ilagivaat. Aamma periarfisseriarsualaavissortarpoq ilaminut tunniussilluartarluni assut. Soorlu målmandia aamma taarsisimagaat. Taamaappasippoq Eqalummi. Rama Nielsen nummer 22. Målimiippoq massakkut. Arpatassiissutigineqartoq iluatsinneqanngilaq. Norsaq Olrik. Avataatungaanut taakku Aqqa Lyngiumunartumut. Bernhard Simonsenip anisippaa. G-44 ilummut naluttussanngortillugit. Aamma uani tassa ajuusaarnalaarpoq. Paarlaanermut uani aamma kikkut iserlutillu anninersut. G-44-minngaanniit ilisimatinneqannginnatta uggornalaarpoq. Kisianni normut allanngortut isersimasut uani. Takusinnaasavut malillugit tassa taakku isertut. Qanut. Ala. Takusinnaavagut. Niels Erik Eriksen periarfissarsisinneqaqqingajaavippoq. Eqalummiullu kinguarsimasuusoq ilaata torrallavillugu. Kunuta Isaksenip talerpiata tungaanut tunniussaa Niels Erik Eriksenip Aqqalunnguaq Abelsenimut. Kunuuteqqinnaamik. Kingumut tunniuteqqinneqartoq Aqqalunnguaq Abelsenip. Angumerinngitsuulaaraa. Christian Frederiksenip arsaq anisippaa G-44 hjørnertussanngortillugu. Christian Frederiksen tassa Eqaluk 54-imi tunumiut nummer 6-imi normoqarpoq. Uani takusinnaavarput kinguarsimasut marluk Kunuuteeraq Isaksen aamma Mikkel Kvist Willemsen siumut hjørnernermi siuaqataapput periarfissarsiuuseqataaniarpasillutik kisianni iluatsinngitsuulaaraat Eqalummiit ala periarfissarsingajaavikkaluarput kisianni Nukannguaq Lukassen. Uataatungaanut Niels Erik Willemsen. Eqaluk assersuilluarpoq. Aap. Illersorluarpoq. Aajuna. 14. Ilasiannguaq Martensen kinguarsimasutut inissinneqarpasippoq kisianni Mikkel Kvist Willemsen inissaminnik peqqippoq. Aqqaluk Eugeniusip annaalluarpaa. 22, målimiittunngorsimasoq. Taava Raama Nielseniusimassaaq, nummer 22. Aap. Tassa uani paarlaannerup kingornatigut ilisimatinneqannginnata kikkut anillassimanersut kikkullu isersimanersut. Taamaallaat normu 1-igut takusinnaavagut. Avataatungaanut Ilasiannguaq Martinsen. Niels Erik Eriksen arpatassinneqarpoq aamma taanna sukkaqaluni periarfissarsiorluni isertitseriaraluarpoq. Målip qulaatilaarlugit arsaq anivoq. Qalummio attoqqallannguatsiaramiuk hjørnertussaannguatsiarpoq G-44. Aap. Qalummio nummer 6, Christian Frederiksen, taanna attoqqallaasuugami. Arsamik. Aarammi, hjørne. Niels Erik Eriksen qeqqanoorilerpoq ukulu kinguarsimasut tassa siulianitut. Mikkel Kvist Willemsen aamma Kunuuteeraq Isaksen siuarput. Qalummio tamagilluinnaqqinnaamik kinguaqqapput ataaseq nummer 14 kisimi siuaqqalluni Kilaas Louisen. Massakkullu tassa Iqaluk måliisa siornganinngaanniit arsaq siumorneqarpoq. Nummer 10 tassaavoq Jan Inuk Nielsen. Akersuutilaajussapput. Iqalunngooq. Nalutsissaa ilummut. Nummer 20. Niels Ole Simonsen. Suli tassa Iqaluk tigugaa maannakkut. Iqaluk ajunngivissumik maannakkut aamma arsarpoq. Tassa arsaq sapinngisaq tamaat tigimminiarsarivaat. Tassa sanimut, kingumut, tigumut. Tamaat atorpaat. Aamma arpatassiniaraluarpoq kisianni iluatsinngitsoorlugu. Mikkel Kvist Willemsenip. Kisianni aamma. Qanuugaa. Målmandi anillariarluni Aqqaluk Eugenius samugangaatsiaq isimmiivoq. Uanilu G-44-miut massakkut tigugallarpaat. Kisianni kingumuugaa Iqalummiut siulliuffigalugu. Nummer 14. Kilaasi. Taava kisianni arsaq. Nummer 4 taanna anisinneqarpoq. G-44-lu målimi eqqaaninngaanniit siornatungaaninngaanniit siumut isimmiisussanngorpoq. Aallartitsissanngorpoq. Ingerlaqqilerpugut. G-44. Nuka Pia Broberg kingumukanneq Kunuuteeraq Isaksenimut. Siumut. Arpatasseriarpoq. Kisianni tassa Tommy Christoffersenip arsaq. Nukannguaq Lukassen massakkut arsamik tunineqarpoq. Arsaarneqarporlu. Nummer 20. Niels Ole Mikkel Kvist Simonsen Willemsenip avammut. Nuka Pia Brobergimut. Uterteqqillugu Kunuuteeraq Isaksen. Tassa G-44 eqqissiivillutik inissallu tunilluartarlugit tuniaraaterusaarput siuaqqanertik ilisimalluarlugu. Iqalummi arpatseqattaarusaarlugit ingerlapput. Mikkel Kvist Willumsen. Siumukanneq Nuka Pia Brobergimut. Kisianni aamma tikillugu. Angutitaq Broberg. Iqalummiut malinnaalluarput. Tassa. Naak isertitsisut nikingagaluartut 6-0, Qeqertarsuarmiut G-44 massakkut arfinileqaqqapput. 57 minut 30 sekundillu ingerlareersut. Tassa taanna aamma nuannerpoq uani maluginiagassaalluni tassa arsarnermi ingerlatsinermi uani arlaannaalluunniit soorlu tunniutiinnartutut. Misigisimanatik akersuuterusaaginnavipput. Tassa taama. Aamma Eqaluummiit aamma tassani nersualaartariaqarput. Arsamik sapinngisartut tamaat tigumminninniarsaripput aamma. Inissilluartarput arsamik tigummiartut. Periarfissarsiulluarlugit. Frispark. Uani Niels Erik Eriksenip. Nummer 44. Eqaluummiit ilaat. Niels Ilu Hansen isilinnguatsiarpoq. Paarlaasussamaarpoq. Paarlaanissaq pilinnguatsiarpoq. Eqaluk 54. Aana nummer 44 Niels Ilu Hansen iserpoq. Taava anivoq nummer 17. 44. Niels Ilu Hansen, taama allaqqavoq. Taava nummer 17 anisoq Morten Christoffersen. Yes. Marluullugu imminnut paatsoorput. 15 aamma nummer 7. G-44 aallaqqaataaninngaanniit Knud Terry Isaksenip. Taamaammat Eqalummiut siulliuffigivaat. Assut Bernhard Simonsen arsarluarpoq uani unamminermi. Tassa. Akiuullualaavissorpoq arsaaffiit qeqqani. Ulapittulagivaat. Uniffeqanngingajaavilluni. Tunisassanngortarluni ilaminut periarfissarsiilluarluni aamma. Tunniussisarpoq Eqalummiut assut arsalerillaqqikkamik aamma sukkallutillumi. Uani Ole. Periarfissaq qanormi taatissavaat. Joo. Avataatungaani taaka. Nummer 44 aatsaannguaq ila aatsaat isertoq. Aap. Tassa Ole Niels Nilu Hansen. Inuusuttuaraavoq, inuusuttuaqqanik aamma unammisarpoq, inuusuttuaraakasiivoq. Aamma Niels Milu 44 Hansen. Ungasinngitsukkut paarlaaqqissamaarpoq. Uani Angutitaq Broberg. Aanalu Niels Erik Eriksen. Qangali. Linjedommeri inissimallugu aamma uani nappaavoq offsiderneqarlugu. Naak Niels Erik Eriksen akerliugaluartoq kisianni inissisimalluarami. Aamma ingerlateqqilereerpoq arsarneq. Eqalummiut arsaarpaat. Aana nummer 10, Jan Inuk Nielsen. Arsamik ingerlatsivoq. Tommy Christoffersen, saamiata tungaaninngaanniit qeqqanut. Kisianni G-44-miut kinguarsimasuisa anisippaat. Mikkel Kvist Willumsen. Aamma linjedommeri aajukua paarlaanissamut piareersarput. G-44. Kisianni suli dommeriata takunnginnami. Naa, aana anillakkiartorpoq. Mikkel. Mikkel Kvist Willumsen aniartorpoq, qeqqani kinguarsimasunut aquttuulluartoq assut. Taava nummer 3. Tassalu Hans Jørgen Muni Reimer. Iserpoq tassa. Qulakkeeqqagamikku maannamut arfinilinnik siuaqqanermikkut ajugaasinnaanissartik qularnanngilaq G-44-p kinguarsimasuminni aquttorilluagartik massakkut qasuersaartinniarunarlugu tassa paarlaapput. Aamma. Silatissaarneruvoq tamanna. Eqaluk 54 assorsuaq. Bernhard Simonsen nummer 15. Ulapittorivaa. Arsaaffiup-qeqqani uniffeqarnani ingerlarusaartuaannartoq. Tassa taamaappoq. Malugiarluarparput assut taanna. Eqalummi nummer 15. Midtbanemi arsartoq aquttuulluarpoq assut. Bernhard Simonsen. Tunisassanngortaqattaarusaarluni ilaminut. Arsaq tipisioqattaarpaa. Aamma pasippoq. Tassa Eqalummi uani aanaasiit takuat. Tassa. Bernhard Simonsenip arsaq tigeriarlugu siumut torrallavillugu arpatassiivoq. Saasissarfimmi talerpiata tungaanut. Aamma. Qeqqanooriagaa. Hjørnertussanngorput. G-44-mi ilaat. Aqqoramiuk. Nuka Apia Broberg eqqeriarlugu arsaq animmat. Massakkut Eqaluk. Hjørnertarfimmi talerpiata tungaani. Nummer 44. Qanorissoq. Hansen. Qanooriarpoq. Qutsiakkut qeqqanooraa G-44-mi siulliuffigivaat. Aarit. Aarit. Kisianni soorlu aamma takuneqarsinnaasutut G-44 arsartui amerlanerpaat Eqaluk 54 arsartuiniit anginerupput. Niaqqumik minnerpaamik anginereerrapput. Aana malunnartumik ilaavoq. Taamaakkaluartoq suli tassa Eqalummiut killissaa tikillugu akersuutissapput. Taamaappasippoq aamma nersualaartariaqarput nunaqarfimmi uku assut takutitsilluarput uani unammersuarnermi. Aamma qularnanngilaq inuusuttuaraarpasikkami ilai. Uu, taama isikkoqarpoq. Amerlanerpaarpaat. Ja. Siunissami unammeqqittarnissaminnut una misilittaganissaat tikilluarunarpaat. Uerisaatigaat. Taamaasimassaaq. Ja. Tassa kisianni 64 minutsit sinnerlugit maannakkut unammineq ingerlareersoq G-44 arfinileraaqqalluni. Aqqa Lynge. Siuaqqavoq. Saasissarfimmi saamiata tungaanut periarfissarsioriarluni kingumut Kunuuteeraq Isaksenimut. Illuatungaanut diagonalimik qutsiakkut nuunneqarpoq Niels Erik Eriksenimut. Maannamut unamminermut uani tallimariarluni isertitsimasumut. Aamma ilaqqinniarnerpai. Saamimminik isertitseriarnissaminnut periarfissarsiaraluarpoq iluatsinngitsuulaarlugu arsaq. Eqalummi ila attoriarlugu taakani saamiata tungaanut animmat. Hjørne. Hjørne. Nummer 18. Taqqava. Piareeriartorpoq. G-44 nummer 18. Kinannguunerpoq. Aqqa Lynge. Aqqa Lynge. Hjørnertartorisaat. Qutsiakkut qeqqanut. Kunuuteeraq Isaksenip siumut niaqqummitaa Niels Erik Eriksenip. Eqalummi ila saneqquteriaraluarpaa akimmiffigalugu arsaq animmat. Illuatungaaninngaanniit aamma hjørne. Tamatumuuna hjørnertorissagunarpaat nummer 18. Aqqa Lynge. Aqqa Lyngeunarpoq. Nummer 19, okay. Nummer 19, tassa Nuka Apia Broberg. Aana, Eqaluk saassusseriataarpoq. Arpatassinneqaraluarpoq kisianni. Aa, sakkukinaalaaramiuk. G-44-miit kinguapallapput sukkasuumik aamma illersoriartorlutik taamaasillutillu arpatassiisitaasoq aamma siulliuffigalugu nummer 2 Aqqalunnguaq Abelsenip. G-44 arsaq tigeqqippaa Kunuuteeraq Isaksenip. Norsaq Olrik. Illuatungaani taaka. Inooraq Svendsen. Kunuuteeraq Isaksenip målmandsminnut Peter Berthelsenimut. Tassa siullermik Kelvin Jenseneertigaagaluarpoq kukkulluta utoqqatsissutigaarput arpatassiissutigineqartoq arsaq. Eqalummiup siulliuffigivaa. Joshua Erik Jørgensenip. Niaqornillu Lukasenip angumerinngikkaa. Kingumut Ilasiaq Martensen. Illuatungaani talerpiata tungaanut. Nuka Apia Broberg. Kisianni Eqalummiut tiguaat 15-ip siumuuppoq Bernhard Simonsen. Taanna eqisaavaallualaavippoq Bernhard Simonsen. Arsamut assut qanippoq. Tassa taamaappoq aamma suli arparusaarpiaannaavippoq aana arsarfimmi. Arsaq tigigaangamikku aamma tassa inissittaqattaarluni taamaammat aamma arsaq. Iluatsingajavippaa. Tigusaqattaarlualaavissorpaa. Eqaluk ilummut nalussisussanngorpoq, uatsilaarpoq, paarlaasoqalerpoq, nummer 21. G-44 isilerpoq. Tassa aatsaat Kelvin Jessen isertussanngorpoq uani. Taava aana paarlatassaa aniartarpoq. Måleqattaartuat tallimariarluni isertitsimasoq Niels Erik Eriksen anivoq, tallimanik isertitsereernikuulluni unamminermi. Paarlaalerput aamma. Kelvin Jessen inuusuttunnguarpasippoq aamma iserpoq. Aajuna Nukannguaq Lukassen unitsinneqangaatsialaavissorpoq, kisianni dommeri sigganngilaq. Soorluuna arnganinnguatsiarpoq. Arnganippasittoq aamma dommeri siggarsimasussaannguatsiavikkaluarpoq uani. Saneraatigut aporamiuk. Immaqa kigaallatsinnerani uani takusinnaasavarput. Aana tuarsimasoq. Takunngitsoorparput susoqarsimana. Arsarneq aallarteqqinneqarpoq. Eqalup massakkut arsamik tigummivoq. Nummer 12, siumoorpaa aamma tigoqqillugu. Joshua Eli Gideonsen målmandiminnut. Tassa uani G-44 sungiusaasua arsartuminnik pingaarutilinnik sipaarniarpasilluni paarlaanikuuvoq. Ukulu inuusuttuaraarpasittoq isertillugit uani arsarnermi. Immikkoortup aappaani. Kelvin Jessen pissanganassaaq uani arsarnermi aamma qanoq takutitsinnaasanersoq siukkatut inissinneqarpoq. G-44 arsaq tigeriarlugu avammut periarfissarsiutigeriagaa Iqalumiut siulliuffigeriarlugu. Arsaarneqaqqipput. Aqqaluk Heilmann. Aqqalunnguaq Abelsen avataatungaanut Nuka Aapia Brobergimut. Taassuma siumut arpatassiissutigisaa Kelvin Jessenip. Tigeriarlugu arsaq ingerlappaa kingumukanneq avataatungaanut Hans Jørgen Mummi Reimer qeqqanut. Målmandiata Aqqaluk Eugeniusip arsatinngivigalugu aamma takilaartorsuugami. Ja. Siulliuffigivaa siullugulu. Angutita Broberg periarfissassingajaavikkaluarpoq. Qummut tappavunga, tappavunga. Tassa Iqalumiut arsalerillaqqipput aanalu qeqqanut aqutsisorilluagaat. Bernhard Simonsenimut arsaq assoqanippoq. Ja. Tommy Christoffersen. Kingumut. Arsaq qissiivillugu massakkut. Joshua Eli Gideonsenimut. Taava aana talerpiani. Tassa arsarnermi pingaartorujussuugami arsaq tigummitillugu tassa nalunngilarput taava akeq målernavianngillat. Målertinnaveersaarlugit pissaginnut tassa arsaq sapinngisartut tamaat tigumminerusariaqarpaat aamma Iqalummiit. Ajorsarnerminni annertunerusumik inississanngikkunik ajorsarlutik. Kingumut Peter Berthelsenimut niaqummillugu tunniunneqartoq arsap arsakalaarteqqinneqarpoq. Aqqalu Heilmannimut. Aana. Eqaluk. Eqaluk. Avataangaatsianinngaanniit isertitseriaraluarpoq Kilaasi Louisen. Kisianni måli uningaatsiarlugit. Tassa kinguarsimasoq Ilasiannguaq Martinsen utoqqatserpunga siuliani. Allamik taasooraluarakku nummer 14, G-44-mi. Taakku G-44 målimiittuata målspark. Sakikitsunnguamik avataatungaanut Ilasiannguaq Martinsenimut. Periarfissarsiorpoq siumukanneq. Angutitaq Broberg. Periarfissarsiorpoq siumut. Kevin Jessen arpatassinneqarpoq kusanavimmik. Ja, kusanavimmik aamma målmandip annaappaa timiminut arsartutsillugu. Linjedommeri aalaterigami frispark G-44-mut. Tassa feltip avatikillerpiarpiaani. G-44 ilummut frisparkertussanngorpoq. Nummer 6 piareeqqavoq. Angutitaq Broberg saamimminik soorluuna isertitseriassamaarpasittoq toqqaannarlugu. Iluatsillugu dommeri maluginngisaani arsaq illuartilaaqattaarpaa siumut. Aarimmi. Aarimmi toqqassagullugu iserteriaraluarpoq. Aqqaluk Eugenius. Eqqiinnaqalugu. Eugenius. Ajornartorsiutigineruvoq. Matorsuartut. Mattutigaluni arsaq akorpaa. Aqqaluk siumut. Aarit siumoorpaat. Atorsiistaa tassa. Aana Jan Inuk Nielsen. Ala. Isiginnaartut uummaallakkaluaqaat. Tassa unamminermi uani Eqaluk takutitsillualaavissorpoq. Kinguaqqangaatsiaraluarluni suli tassa akersuullualaavissorpoq. Tassa timersortartorpalaarlutik unammisui inuusuttut assut uani unammilluarput. Siumut arpatassiissutigineqarpoq nummer 18 Aqqa Lynge. Kisiannili aamma marluullugu Bernhard Simonsen arsaarpaa. Jan Inuk. Kinguarsimasuminnut Tommy Christoffersenimut illuatungaani. Arpatassiivoq. Kilaas taavalu Niels Ole Simonsen. Talerpiata tungaatigut aasanna. Ala. Inuutigajappaat. Inuusuttuartaat. Nummer 44. Eqalummi qeqqanoorigaluarpoq torrallavillugu kisianni målimiittuusoq ajornartorsiutigineq Peter Berthelsen tigeriarlugu. Siumugaa massakkut. Angutitaq Broberg. Siumut arpatassiivoq. Tassa. Kevin Jessen arpatassinneqarpoq torrallavillugu. Iserteriaraluarpaalu uani torrallavillugu aamma kisianni. Arsaq silamut qissakaagami. Måli uniariartorlugit, ja. Immaqa sangutissagaluarpaa. Arsaq anisippaa. Målspark. Ajuna Aqqaluk Eugenius tunniussereerpoq. Rafael Simpson siumut. Kisianni G-44-miut tigoqqippaat. Aqqalunnguaq Abelsen arsamik ingerlatseriarluni kingumukanneq Kunuuteeraq Isaksenimut. Tassa G-44-miut arsamik eqqissivillutik tigumminnerusaarput. Indkast Eqalummut, taakku nummer 17, Nukannguaq Lukassen. Aamma sukkalaartikasiigami. Taamaappoq. Anginngikkaluarluni aamma periarfissanik ujartuillualaaqattaavissorpoq. Hans Jørgen Mummi Reimer. Angutitaq Brobergimut tunniussaa Eqalummiut pissarsiarivaat. Saassusseriataarnissaminnik periarfissarsiorput. Kilaasi. Aana aamma Bernhard Simonsen. Avammut inittalerluarlugu tunniuteriarlugu avataata tungaanut taakku. Arsaq. Summinnerluppa. Inuusuttuartaata. Iluatsinngitsuulaarpaa. Nummer 44, tassa Niels Nilo Hansen. Nummer 44. Peter Berthelsen, G-44 målimiittuata. Ilasiannguaq Martensenimut taassuma siumut arpatassiissutaa Kelvin Jessenip angimerissanerlugu. Eqalummi kisianni siulliuffigivaat. Christian Frederiksen siulliuvoq. Ilannguaq Martensen. Taavalu aana. Nukannguaq Lukassen. Nummer G-44-miut pinngitsoornagu mianersoqqusumik tunisariaqaraluarpaat. Kisianni taamaattoqanngilaq. Uani kialatsinnerani takissavarput. Joo, nusukkamiuk. Aana. Ilummut dommeri isigilluartigalugu mianersoqqussummik tunisissaagaluarpaa. Tassani. Taama ersaritsigisumik nusutsinera. Kinguneqartinneqanngitsoorpoq qajaraluartumik. Tassa. Avataani kukkunersiuisuisa immaqa malugisimassavaat. Qularnanngilaq. Dommeri taama nakkutilliisoqarami immikkut. Kisianni maanngaanniit takusinnaakutsoorparput tujuusua tasitsigatsiaqalugu nusukkaa. Ja. Iqalummiut arsaq tigigaluarpaa kisianni G-44-miut tigeqqippaat taakku. Nuka Pia Broberg arsamik ingerlatsivoq. Nukannguaq Lukassen. Tassa akiulluarpoq assersuut Iqalummiut. Iqalummiut akiuupput. Aa. Nukit tamaasa atorlugit torrallavillugu. 78 minutsit ingerlareersullu. Suli G-44 arfinileqaqqalluni siuaqqavoq. Iqaluk suli isertitaqanngitsoq. Tassa. Isertitat tamarmik immikkoortoq siullermik ilaa iserput. Tassa manna tikillugu suli immikkoortoq aappaani isertoqanngilaq ilaa. Ja. Tassa tassani Iqaluk nersortariaqarpoq. Nummer 6. 54. Christian Frederiksen arsaq anisiinnarpaa. G-44 nalutsereerpoq. Nuka Pia Broberg. Aamma. Qeqqanut qutsiartukkut torrallavillugu qeqqanuugaa niaqummillu iserteriarneqaraluarpoq iluatsinngilarli. Aappoq. Linjedommer aalaterivoq arsaq. Taama målmandip mållinjakkut anisimammat. Talinik kivikkamiuk. Tassa. Taagit assigiinngitsut allanngullattaalaarnikut. Paatsuungassutigilaartarpagut. Kisianni ajunngilaq. Linjedommer. Linjedommer, ja. Linjevogtertoortaratta. Ja. Ja. Pisoqaanerulaartuusugut. Ja. Bernhard Simonsenip torrallavillugu ilaminut tunniussaa arpatassiissutigineqarpoq siumut. Nummer 14 taanna Kilaasi Ludvigsen. Iqaluk periarfissarsiorpoq ajunngivissumik saamiata tungaatigut massakkut. Jan Inuk qeqqanoorivoq torrallavillugu. Ai. Ilaminut tunisaqanngitsuulaarpoq. Arsaq anisimammat målspark. Taakku Peter Berthelsen. 80 minutsit. Ilasiannguaq 81 minutsit. Martinsenimut. Unammineq ingerlareerpoq. Aqqalunnguaq Abelsenip kingumukanneq. Kunuuteq Isaksen. Periarfissarsiorpoq. Målimiittuminnut kingumut Peter Berthelsenimut. Avataatungaanut Ilasiannguaq Martinsen. Uterteqqikkaa. Aqqalunnguaq Abelsen. Avammut. Qeqqanut. Aqqa Lynge. Aqqalunnguaq Abelsen, Kunuuteq Isaksen. Avataatungaanut Nuka Apia Broberg, siumut Lukassen. Nukannguaq Lukassen. G-44. Christoffer Frederiksenip akornuserpai. Iqalup nummer 6. Tassa uani G-44 massakkut arsamik tigummiarpoq Ilasiannguaq Martinsen, Kunuuteq Isaksen. Aqqa Lynge aamma tappika Nukannguaq Lukassen. Anden halvleg isertinneqarsimasoq assut aalassarippoq aamma. Iqalummiut tigoriataarpaat nummer 14. Periarfissarsingajavittaraluarput. Ja. Kisianni tassa ukua G-44 kinguarsimasui. Angajaap nukittullutik assut. Taamaasillutik aamma. qaangeriminaatillutik sukkagaluarput arsalerillaqqillutik ukua Eqaluup siuarsimasui kisianni aamma G-44 kinguarsimasui nukittullutillu assut inissillaqqittarput. Taamaammat imaaliallaannaq qaangerneqarsinnaanatik. Eqaluup arsaq tigoqqippaa. Qanormi taava? Nummer 10. Taanna Inuk Nielsen. Isertitseriaraluarpoq. Avatingaatsiartumik. Kisianni paarlaasussanngorput. Eqaluk. Marluk paarlinniarpaat 77 isilerpoq. 78-ilu. Jan Enoksen. Aamma 78-iusimassanerpoq. 78-iorpasippoq. Nummer 18-iunerpoq. Ja, 78. Tallisimavaa itsiunnaarlugu 78 siullermik. Akanna, ja. Angajoraaq Geeru. Taakku iserput. Marluk aamma anillareerput. Arsaq unammineq ingerlaqqippoq. 84 minutsit maannakkut pallippagut. Eqaluup. Arpatasseriaqqikkaluarput. Kisianni sakkortunaaqallaalaaramiuk. Målimiittup Peter Berthelsenip arsaq massakkut tigeriarlugu avammut. Ilasiannguaq Martinsen. Siumut aqqa. Arpatassiivoq. Angutitaq Broberg. Avataata tungaanut. Nukannguaq Lukassen periarfissarsiorpoq kingulliit. Ai. Tunniuteriagaa iluatsinneqanngilaq. Aamma torrallavillugu. Målmandi kusanaavissamik annaappaa. Nummer 18-ip Aqqa Lyngip. Iserteriaraluagaa. Aana. Isikkami. Isikkami avataata tungaanut ydersideqallunaat qallunaat taasarparput. Iserteriaraluarpaa skruerlugu illuanut. Målmandillu tigilluaqaluni arsaq annaappaa. Taakku G-44 qeqqanoorilerpoq. Kingumukanneq Angutitaq Brobergimut. Iluatsinngilaat. Aajuna Nukannguaq Lukassen. Tassa aallaqqaammut sukkalluinalaavittarluarpoq aamma. Kisianni tassa G-44 kinguarsimasui aamma assut sukkasuumik utertarput. Periarfissiisaangajaavikkaluarpoq taamaasillugit iluatsitsinngitsoortittarlugit. Kisianni tassa uani takusinnaasatsitut Eqalummi tassa suli akersuullualaavissorput minutsit 85. 86 sekuliivissut. Ingerlareersullu. Nersualaartariaqaqaat Eqalummiit uani unamminermi. Ajorsarnerungaatsiartutut inissitsisatut ilimagiligaagaluagut muminnermi. Kisianni tassa muminnermi. Inuk. Suli isertitseqaqqinnginngilaq. Tassani Eqalummiut aamma nersualaarneqartariaqarput. Akersuulluarnerat tassani aamma takussutissartaqarmat aammami illuatungaani. G-44 arsartumik ilai. Qasuersaartinniarlugit tassa inuusunnerumaanut paarlaannikuupput. Inuusunnerumaat aamma misiligaaniassammata unamminermi uani. Aamma taanna pisooqataasinnaavoq. Taamaalluarsinnaavoq. Kisianni Eqalummiut aamma uani akiuulluarnerat maluginiaqqissaarparput assut. Akiuutilluarput nummer 44 arpatassinneqaraluarpoq. 15. Norsaq Ulrik. Inuusuttunnguaq aamma qeqqanuugaa Kelvin Jessenip kingumukanneq Angutitaq Brobergimut. Qeqqanooriagaa Eqalummiut siulliuffigivaa paarlaattaasimasut sukkavut assut aamma Eqalummiut aana. Inuusuttunnguaq aamma taanna. Aatsaaginnannguaq paarlattaalluni isertinneqartoq assut. Nummer 78. Angajoq Kero. Sukkarpasippoq assut aamma. Aap. Soorluuna illuatungaani. Aap, tassa Eqalummiunut frispark. Dommeri killormut. Soorluuna tikkuaraluartoq. Nummer 2, Tommy Christoffersen. Qulaatigut. Qutsiakkut qeqqanoorneqartoq. Ilasiannguaq Martinsenip niaqqummillugu. Avammuugaa Nukannguaq Lukassen. Aaka kingumukanneq Aqqalunnguaq Abelsenimut. Ilasiannguaq Martinsenip avammukanneq. Talerpiata tungaanut Angutitaq Broberg. Palummiut arsaarpaat. Kisianni arsaarteqqippoq aamma. Kunuutaaq Isaksen. Kinguarsimasoq maannamut aqutsisunngorsimasoq qani. Aqqalunnguaq Abelsenip kingumukanneq Kunuutaaq Isaksenimut. Qutsiakkut siumut arpatassiivoq. Kisianni aamma Iqalummiut piareeqqapput. Kelvin Jessenillu arsaatigaarlugu avammukanneq. Kunuutaaq Isaksen. Unammineq naammassiartuaarpoq. Kisianni Iqalummiut tassa manna tikillugu suli akersuuttuarput. 6-0-imik. Kinguaqqagaluarlutik akersuullualaavissorput. 89 minut qaangiupput. Peqqutaassaaq tamatuma kingorna dommeri qanoq sivisutigisumik ilasiumaarnersoq. Peter Berthelsen. Målimiittuusoq. Sinaatungaanut Kunuutaaq Isaksenimut qeqqanut. Aqqa Lynge. Ingerlatsivoq arsamik. Siumut arpatassiivoq, Nukannguaq Lukassen arpatassinneqarpoq. Aamma sukkaqigami siulliariarluni. Qeqqanut. Bernhard Kelvin Jessen. Simonsenimut aasiit akornuserpai. Kelvin Jessen. Torrallavillugu tuningajaavikkaluarpaa kisianni iluatsinngitsuulaarpaa. Hjørne. G-44 hjørnertarfimmi saamiata tungaani taaka. Aqqa Lynge. Qeqqanoorisartua hjørnemi, qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Tassa dommerip ilassutaa kisimik apeqqutaalerput. 90 minut qaangereerpagut. Qutsiakkut qeqqanut. Ilaasalu iluatsinngikkaa Bernhard Simonsenip. Siulliuffigalugu. Arsaq iluatseqqippaa taaka. Arpatassiivoq torrallavillugu taaka. Inuusuttuartaat. Ai. Ai. Ingerlariaqqilaarsinnaasimasuuguni. Talerpiata tungaanut arpattoq takunngitsooramiuk. Ala ulapisitsorujussuangajapput. Aajuna. Angutitaq Broberg arpatassinneqarpoq. Aqqalunnguaq Abelsenimit. Dommeri ilassutaa qanoq sivisutigiumaarnerpoq maannakkut minutsit ataasiinnarlugu. Qeqqanooraa suli G-44 tigummiarpaa Norsaq Olrik. Suli arsamik taakku periarfissarsiorput G-44. Nukannguaq Lukassen. Kingumut Nukaapia Broberg. Aqqalunnguaq Abelsen. Taakku talerpiata tungaani Angutitaq Broberg. Kingumukanneq. Hans Jørgen Mummi Reimer. Mummi Reimer. Periarfissiigaluarpoq iluatsinngilaat tassa arsarneq. Naammassivoq. Naammassivoq taamaasilluni uani. G-44 arfinileraarluni ajugaavoq. Iqaluk 54. Isertitseqanngitsoq. Isertitsinngitsoortoq. Naak. Akiuulluaraluaqaat. Akiuulluaraluaqaat Iqalummiut aamma takutitsilluarneranni nersualaartariaqarput uani Iqalummiut arsartut. Nunaqarfimmiuullutik akersuullualaavissorlutik akiuummata aamma uani G-44 ilimagineqareersutut uani unamminermi ajugaasutut oqaatigineqarsinnaavoq ippassaq B-67-imi unamminermini aamma ajugaasimasut. Taamaasillutik G-44 aamma inissinniinnissami periarfissagissaarngaatsiartorujussuanngorput. Tassami. Pitsaasumik inissinnissaminnut aammalu medaljenniinnissamut ingerlariaqqinnissami. Taamaasilluta uani ullumikkut K-33 90-iliilluni Unammersuarnermi aaqqissuussinerani ullut aappassaani ingerlanneqartumik unammineq kingulleq naammassivarput. Qujavugullu sinerissami isiginnaartutsinnut aqagulu aamma tassa ualik pingasunut unammineq siulleq aallartillugu isiginnaartunut tikilluaqqusaqqikkumaarpugut. Ullumikkut qujavugut, Juulut. Ajunngikkiga. Nillataarsuup ataani maani Qaqortumi aqagu takoqqikkumaarpugut. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimut sianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma Kuni Hotelilikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Hotelit ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.